Mau kemana itu? Dandan baik. Mau ke warung. Ya bang mau ke warung mah ke bedak. Lain dia emen sih lo. Kita dandan salah, orang dandan salah. Gue curiga ini. Harus hari-harinya dia dandan. Jangan-jangan ada main dia di belakang gue nih. Bener baik apa yang gue duga. Berani-beranian dia selingkuh. Pakai sayang-sayangan. Gua kurang gagah bagaimana jadi laki. Asal malam tahu dewek kapan gocekan gua. Sampai merengket-merengket. Makan peribahasa kali. Orang-orang sehari 2 kali, 3 kali. Sama gua mah dia hidup makan 10 kali sehari. Bagianin. Oh, jadi begitu lu di belakang gua. Pantesan lu unggal ari dandan baik, wangi baik. Alasan lu mau main rumah temen lu, mau ke warung. Ternyata lu punya demenan lagi di belakang gua. Bapak lu kesambat setan apa sih? Entong segala merengkal lo. Pakai orang ngaku lagi lo. Gua kurang bagaimana jadi orang laki? Nyari duit paribasa, kaki jadi pala, pala jadi kaki. Semudah itu lo mengkhianati gua. Pakai selingkuh di belakang gua. Siapa yang selingkuh sih, ah? Nih, buktinya. Siapa ini yang WA sayang-sayangan? Lah, apa ini HP bapak lo? Iya lo. Astagfirullahaladzim. Bruh.